quedándonos en el departamento del litoral. Otro oriundo de Paysandú que tampoco llegó a estar entre los 10 más votados fue nada menos que Eduardo Franco, cantante de la banda que para muchos fue la precursora del rock uruguayo, Los Iracundos. La agrupación grabó más de 30 discos y su éxito lo llevó a tocar en toda América. Franco murió en 1989, dejándonos un gran puñado de hermosas canciones. Abrázame y verás que el mundo es de los dos. Salgamos a correr, busquemos.